Amigos, es un gustazo volver a estar aquí con ustedes atrás de sus pantallas. Nos recomendaron un lugar aquí en Mineral del Chico que se llama El Cedral. Vamos a conocerlo. A muchas personas les encanta la zona boscosa y a mí en específico me súper encanta el bosque. Nos recomendaron un lugar aquí en el estado de Hidalgo que se llama El Cedral. Pero yo no les voy a contar más de esto porque quiero que ustedes con sus propios ojos lo vean. Pero yo recuerdo vagamente que aquí yo tengo un amigo. Voy a tratar de invocarlo a ver si se aparece y que nos cuente un poquito de esta zona porque sinceramente no conozco mucho de este lugar y me gustaría pues conocer un poquito acerca de su historia si es que la conoce, y si no la conoce pues ahorita preguntamos con los lugareños de este lugar para ver qué nos pueden platicar de esto. Así que vamos a invocar al buen Tyson. ¡Tyson! ¡Tyson! Amigos, como un duendecillo surgió dentro de los árboles, dentro de los pinos, aquí en el bosque. ¿Cómo estás, Tyson? Muy bien, gracias a Dios. Feliz de encontrarte, amigo. A mí me da mucho gusto verte. Platícanos acerca de este lugar que es en Mineral del Chico. Tengo entendido que se llama El Cedral, pero ¿qué hay aquí? Pues principalmente está este hermoso lago detrás de la cámara. Ahorita igual y nos pueden regalar una imagen. Y bueno, este lugar se encuentra un poco retirado de la ciudad de Pachuca, pero es un lugar muy hermoso, muy bonito, donde la familia, amigos pueden venir a disfrutar de un fin de semana. Y bueno, este lugar, amigos, para que tú puedas accesar en tu vehículo te cobran. Venimos 3 personas, la persona que está detrás de cámaras y nosotros dos fueron 60 pesos, la cual da 20 pesos por persona. Pero pues no vamos a platicar más aquí. Queremos que ustedes con sus propios ojos lo puedan ver y lo aprecien y ustedes mismos sean los que juzguen. Así que acompáñenos a esta aventura. Y bueno, amigos, como ustedes lo están apreciando, es un lugar que está lleno de árboles, a diferencia de otros lugares que son boscosos. Este sí está lleno de árboles. Y bueno, ahorita dejamos el vehículo en una zona donde es específicamente para dejar los autos. Cerca de estos pues hay baños, hay lugares para comer. Pero, ¿a dónde nos dirigimos ahorita, Tyson? Vamos a ir a la sección donde los usuarios que vienen a este lugar a visitar pueden montar a caballo. A continuación vamos a poder entrevistar al encargado de esta sección, bueno, de esta parte. Pero los caballos están haciendo del baño, no nos vayan a hacer del baño a nosotros. Bueno, pues habrá que esperar. Bueno, vamos a preguntar a ver cómo está este show de los caballos. A mí... Con razón a mi papá le decían el potro. A mí sinceramente me da un poco de temor esta onda de los caballos, pero ¿usted es el dueño de los caballos? Sí, señor. Bueno, nos encontramos aquí con el dueño de los caballos, que son estos que están aquí. A ver, platíquenos un poco, ¿cómo es la aventura en caballo? Bueno, tenemos varios recorridos, es por recorrido. Tenemos uno de 50 pesitos que vamos en el área del Goche hacia arriba en forma de S. Tenemos otro de 75 que vamos a la puerta donde les cobraron y regresamos. Tenemos el de la vuelta completa que sale aquí sale aquí, llegamos al área donde les cobraron, subimos a las cabañas, pasamos el bosque y regresamos de este lado. Ok, pero yo tengo una duda. Para montar un caballo hay que saber, ¿cómo se dice? ¿Conducir un caballo, manejar un caballo o cómo se le dice técnicamente? Manejar un caballo. Ok. No es necesario porque los caballos están educados, están especialmente para paseo familiar. No es como lo ven en las películas que se alborotan, nada de eso. Los caballos son muy mansitos, van solos y cada caballo lleva a su guía. Por lo que veo tiene bastantes caballos. Pues unos poquitos. ¿Cuáles son los de usted? Todos estos. Ok, si ustedes pueden apreciar, la verdad es que los caballos están bien bonitos, amigos. No son caballos cualquiera. Sí son caballos que sí dan ganas de montarlos. ¿Y usted les pone algún nombre en específico a los caballos, claro, sí, o nada más se refiere como caballos? No, todos los caballos tienen su nombre desde pequeños. De hecho tenemos criadero de caballos, tenemos yeguas en gestación, tenemos 2 sementales y de ahí producimos los caballos y todos los caballos están bien arrendados. Bueno, amigos, ustedes ya cuando vengan aquí al Cedral pregunten por el señor José Baltasar. José Baltasar, y si ustedes refieren
que vieron este video, estoy seguro que el señor Baltasar les va a hacer un descuento, Claro que sí. pero tienen que decir que ustedes vieron el video a través de nuestra página para que él se los pueda hacer válido. Claro que sí. El precio está en... Recorridos tenemos de 50 a 100 pesitos y llevamos al área del Mirador o al Valle de las Ranas, es un lago arriba en el bosque. Perfecto, amigos, ustedes ya lo saben, vénganse aquí y pregunten por el señor para que hagan un verdadero corrido a caballo. Y bien, amigos, aquí tenemos a los caballos. Sinceramente sí están muy bonitos. Son diferentes tipos de caballo, pero me da mucho miedo que me vayan a dar un tremendo patadón. Y hay caballos para todo tipo de alturas, amigos. Por ejemplo, si tú eres una persona chaparrita, una persona abajo de 1.60, miren, tenemos un pony y sinceramente está súper mansito, no es un pony que esté muy bravo. Miren este guapetón, súper guapo el caballo, quietecito. Voltea a la cámara, saluda y los invita a que vengan a montarlo y pues que de esta manera pues puedan hacer el gasto para que les den de comer esos caballitos. Aquí tenemos a otro, aunque yo ya sé cuál es mi favorito y se los voy a mostrar en este momento, y es ese que está ahí, miren, está súper padre, de hecho es uno de los más grandes de los que se encuentran aquí. Me comenta la persona que es dueño de los caballos que él tiene una página de Facebook que se llama Caballos Baltasar, entonces ahí ustedes lo pueden seguir y miren, pareciera que están posando para una foto. Y miren, nuestro buen amigo Tyson ya se enamoró de un caballo. ¿Cómo se llama ese, Tyson? Cuéntanos. Me está diciendo aquí mi amigo que su nombre es Ferca. ¿Ferta? Ferca. Ferca. Y tiene aproximadamente 5 años. ¿Tiene 5 años? Aproximadamente 5 años. ¿Tú sabes montar a caballo, Tyson? Sí, pero la verdad a veces me da un poquito de temor. Yo creo que para ti es ese de allá, mira, ese pony. Ándale. Bueno, Ferca, estamos en contacto. Ahí nos mandamos inbox por cualquier cosa. Si se acaba la gasolina del coche, yo me regreso en ella a Pachuca. Y bueno, aquí me están comentando un dato interesante. A ver, cuéntanos un poquito acerca de la edad de los caballos. Aquí estamos con Tiro al Blanco, es un caballo ya maduro de 12 años. Para que me entiendan, en nombre, en persona, vendría siendo como entre 50 años más o menos. O sea que este es el caballo más viejo que tienen aquí ahorita. De hecho, un caballo dura algo así como de 25 a 30 años, Órale. pero con el cuidado y la comida que les damos, nos llegan a durar hasta 40 años. 40 años tiene Tiro al Blanco. Sí. Si el agarro no me hace nada. No, dice que no, pero hey, Dice que no, pero sí. Ajá. Bueno, creo que no le caí Fue fotogénico. muy bien al caballo. Vamos a intentarle agarrar de enfrente. Ey, pali. Miren, creo que ya soy todo un domador de caballos, amigos. Él es Tiro al Blanco y es el caballo más viejito que se encuentra aquí en los caballos Baltasar, ¿verdad? Sí, caballos Baltasar. Bueno, pues entonces ya lo saben, ustedes vengan aquí y pregunten por él. Y bueno, pues ya estamos aquí haciendo el recorrido en este parque. Y como les comentamos, aquí hay muchas cosas que hacer. Dentro de encontramos negocios como de artesanías, en donde pues vamos a tratar de que nos digan un poquito. Hola, buenas tardes. Hola, ¿Cuál es su nombre? Anayeli Palafox Villada. Bueno, estamos aquí con la señorita Nayeli, que nos va a contar un poquito acerca de este lugar. Aquí tengo entendido que es dentro de Mineral del Chico, ¿o estoy equivocado?
Sí, nosotros pertenecemos al pueblo de Mineral del Chico, somos nombrados pueblo mágico dentro de los 7 pueblos mágicos que tiene Hidalgo y nosotros somos parte de ellos, somos la comunidad de la Estanzuela y aquí se llama Presa del Cedral, es un parque recreativo. Pero dentro de lo que es aquí en el Cedral, ¿existe alguna leyenda que usted nos pueda contar? Bueno, que este parque es el más antiguo de México, que fue nombrado por el presidente Porfirio Díaz y pues está dentro del Parque Nacional, que pues también a raíz de la minería dentro de Mineral del Chico fue nombrado Parque Nacional para que ya no existiera la deforestación, porque si no pues ya no existiría este parque. Ok, entonces por lo que entiendo esto es una zona protegida, aquí no pueden venir a talar árboles. No. Y bueno, como ustedes ya lo escuchaban, este parque ya tiene muchísimos años, o sea, desde la época de Porfirio Díaz. Ustedes hagan cuentas cuántos años lleva este parque y cuál es el mejor día para visitar aquí el Cedral. Pues tenemos el servicio los 365 días del año, las 24 horas, está protegido, hay seguridad. Cualquier día es bueno para venir a visitar. Si les gusta el ambiente, si les gusta la música, gente, pues fines de semana. Y si les gusta un ambiente más tranquilo, entre semana es perfecto. Ok, y ahorita como me estoy percatando ya está bajando la luz, ¿aquí no espantan? Pues a mí no me ha tocado, pero cuenta la leyenda que si de repente se han quedado turistas a acampar, como le menciono, es un lugar protegido, pero aún así, pues de repente dicen que escuchan, que en la presa, que la Llorona, que hay una niña que vende dulces o que pide dulces. Entonces, a mí en lo personal no me ha tocado, pero pues vengan, conozcan y experimenten. Yo creo que eso ya es de cada quien, ¿no? O sea, yo creo que si vienes un día y te topas a la niña de los dulces, mínimo cómprale unos dulces para que no te vaya a hacer nada en la noche, si no, no te va a dejar dormir en toda la noche. Pero bueno, a ver, cuéntanos, ¿tú qué vendes aquí? Pues nosotros aquí tenemos un extenso surtido en artesanías. Tenemos desde madera, que bueno, es madera que nosotros aprovechamos. Hay juguetes de madera, hay algún detallito que te quieras llevar para tu casa, un cuadro, quizás un portacucharas. También tenemos un extenso surtido en sombreros, en cuarzos. Actualmente, pues como les comento, es un pueblo que tiene origen minero. Entonces todavía se trabajan algunas minas y nosotros tenemos artesanías en cuarzos, tenemos plata, también tenemos tejidos, algunos elaborados aquí en la región y pues los tradicionales suéteres y ponchos de jerga. Ok amigos, ustedes ya lo escucharon, si vienen aquí vengan a visitar directamente con ella para que consuman lo local, no consuman cosas que no deben de consumir amigos a extranjeros, mejor el dinero que se queda aquí en México y podemos apoyar a los artesanos que se encuentren elaborando este tipo de cosas. Muchas gracias por la información que me has dado. Ahorita voy a hacer un recorrido a ver si me encuentro a la niña de los dulces. Claro, hasta luego. Timón, ¿Qué? ¿nunca te has preguntado qué son esos puntos brillantes de arriba? Pumba, no me lo pregunto. Lo sé. Ah, ¿y qué son? Son luciérnagas. Luciérnagas que se quedaron pegadas en esa cosa negriazul de arriba. Ah, ¿sí? Siempre pensé que eran bolas de gas quemándose a millones de kilómetros de aquí. Pumba, contigo todo es gas. Seguimos haciendo el recorrido, no nos hemos encontrado a la niña de los dulces, pero me acabo de encontrar un brother que también tiene aquí su negocio de artesanías. ¿Cuál es su nombre? Blas. Bueno, como el conejo Blas. Bueno Blas, a ver, cuéntanos un poquito, ¿tú qué sabes de este lugar? Pues es un lugar muy hermoso, muy visitado. Pues la mayoría de personas esperan el momento para venir a visitarnos. ¿Tú recomiendas que venga la gente a visitar este lugar en pareja, en familia o que se vengan solos? Pues como gusten, pueden venir en pareja, en familia, hay muchos lugares por visitar, hay lugares para acampar, venir toda la familia. Nos contaron que aquí hay renta de cabañas, ¿eso es cierto o es mentira? Sí, hay renta de cabañas y pues hay muchos lugares para acampar. Ok, entonces, ¿tú también vendes artesanías? ¿Qué es lo que vendes tú? Pues vendemos suéteres, pulseras y qué son jorongos. Sí. Ok, entonces, vénganse con mi amigo Blas, y no es el conejo Blas, por si te lo estabas preguntando, aunque si tú vienes igual y te puede hacer algún truco de magia aquí nuestro buen amigo Blas, para que te vayas bien contento, pero sobre todo ven a consumir sus productos. Gracias Blas.
El atractivo principal de este lugar obviamente es la presa, ya que este lugar te regala colores muy padres, principalmente cuando se está ocultando el sol o cuando se está dando la puesta de sol. Esos colores naranjas y rojizos que se combinan con el verde turquesa y el verde que te ofrece el bosque, te da pues una vista muy padre. Ahora tú puedes llegar aquí y rentar una lancha, te puedes adentrar a la laguna, y si traes una buena cámara te aseguro, te lo garantizo 100% que vas a sacar unas fotos muy padres, ya que los colores, como te digo, son increíbles. Entonces una buena hora para que tú puedas estar aquí y apreciar una buena vista, pues te recomiendo que sea a partir de las 5, 6 y 7 de la tarde por muy tardar, ya que es cuando todavía se da un poco de luz y puedes apreciar lo bonito que te ofrece este lugar, que es una vista claramente hermosa con la puesta del sol. Ahora, es bien importante que si tú vienes con tu familia o amigos, traigas una bolsita para que ahí vayas tirando tu basura, ya que pues no hay muchos botes de basura aquí en la zona. Entonces hay que cuidar de estos lugares que todavía nos regala la naturaleza y seguir protegiéndolos para que pues, los tengamos por mucho tiempo. Y aquí nos encontramos camino a dejar a Tyson a su casa. Recuerden que él viene de la naturaleza, entonces es momento de que se quede guardado, que regrese al bosque de donde él viene. Y pues ni modo, amigo, se ocultó el sol y tú tienes que regresar a tu naturaleza. Pues no me queda más que hacerles una invitación a que visiten este lugar, a que disfruten con la familia. Muchas gracias. Y miren, si a ustedes les gustan las aventuras, imagínense caminar por aquí de noche, que no haya nada de luz y que de repente te aparezca algo. Cuenta la leyenda que aquí hay muchos duendes, la verdad es que quién sabe, pero pues más vale prevenir. No nos vamos a meter más adentro porque pues no queremos que nos vayan a meter un susto. No traje bolillas, amigo, entonces sin bolillo no puedo curarme del susto, así que nos regresamos. Y miren, estas son las maravillas que te ofrece el Cedral. Ven qué vista nada más. Árboles, agua, la puesta de sol, ya está súper oculto el sol, pero esto es lo que tú vas a apreciar si vienes para acá. Padrísimo, se ve mágico este lugar. Amigos, pues este fue el recorrido aquí en el Cedral, en el Mineral del Chico. Ojalá que te hayas llevado una buena experiencia, ojalá que te haya gustado este lugar, pero sobre todo, pues si algún día tú visitas este lugar, te vengas con tu familia, te vengas con tus amigos o te vengas con tu novia. La verdad es que este lugar tiene muchísimas cosas por hacer, desde caballos, tirolesas, lanchas, aunque ahorita por la pandemia hay algunas cosas que están restringidas, pero pues la vista que tú vas a llevarte, la foto que te vas a llevar en tu lugar, te lo garantizo que va a ser 100% bonita, ya que te ofrece colores, te ofrece árboles, te ofrece pinos y te ofrece una puesta de sol bastante padre. Así que amigos, no olvides compartir este video para que nos apoyes a nosotros, pero también para que apoyes a los comerciantes de este lugar. Te dejo con esta gran vista que están viendo mis ojos.